Hello Marere. Hayi uMarere ngunyoko. Khandiyeke wena boy ezibiza ngebeast. I can't page 2 minutes Joe. Andijoli ne-sunlight mna. Can you imagine ndijola nesepha yovasa izitya? And booty, I don't date with short guys. Just imagine sendijola ne-dragon. Wow. Soze ndijole nekati ndifuna indoda ne-muscles. Andijoli negorilla. Awusitseka ufuna ntoni ke? Indoda must ibe nemali at least noba yi-5 million esibhajini. Tata akho nayo yena. Akanayo but le mali khathi icwaka. Le nto inamadimoni. Yabona wena xa udibene notata akho nidinga umthandazo. Shoti, khona ndifuna ukuxelela yona. Aboyixela unyoko Timen, ndibhizi. Yeah, mashuti khamamele. Thetha Timen. Umna nombali sibuyelene. Uthini? Siyathandana Joe. Timen, unayingqondo? Of course ndinayo ingqondo fethi. Into le pilisha ndiyibuzayo shoti. Man like ihleli kakuhle. Ngakabala kuyobuza unyoko shoti. Because Proverbs chapter 26 verse 11 uthi njengenja ebuyela kumgabho wayo isidenge naso sobuyela kwisidenge saso. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Marabosha.